Ecclesiastes bung 9. A nuamtakin om in, hiai tengteng ka lungtangin ka vei ngala, hiai tengteng zongkhe dingin mi diktatte leh mi pilte leh a thilhihte uh Pathian khutah a om ahi chih itna ahi hia? Muhdahna mihingin a thei kei, ama uah a vekin a om hi. Thil tengteng kibangin a vek ua kiangah a hong om a, mi diktatte leh mi giloute tungah a tanchin khat a om hi. Mi hoih kiang leh mi gilou kiang, mi siang kiang leh mi sianglou kiang, kithoih mi kiang leh kithoih lou mi kiang ah, mi hoih a om bangin mi khial a om a, a kichiampa thuchiam kihtapa bangin ni nuaia hih a om tengteng ah hiai gilou ahi bangteng tungah tanchin khat a om ahi nalaia mite tapate lungtang gilouin a dim a, a dam lai un a lungtang uah lungsim kimlouhna a om. Huai nungin misite kiangah a pai uh. Amah a hing lai tengteng toh kizom a om dingin lah lametna a om ngal a, humpinelkai sisa sangin ui hing lai lah a hoih zaw ngal a. Mihingten a si ding uh chih lah a thei ngal ua, himahleh misi in thil himhim a thei kei, kipahman leng a nei ta kei uhi. Amaute theihgigena lah a kimangngilh hi. A it uh bangin a muhdahna uleh a enna uh tuin a mangta a, ni nuaiah thih a om thil himhim ah tangtawnin tantuan a nei nawn ta kei uhi. Pai inla nopsakna toh na tanghou ne inla lungtang kipak toh in na uain dawnin, Pathianin lah na thilhihte a sang khinta ngala. Na puansilhte ngou gigein om hen, huan na luin nilh theih tasam kei hen. Na bangmah lou damsung ni tengteng, na bangmah lou damsung ni tengteng a na it na zi kiangah kipak takin om inla, huai aman ni nuaiah a hon piak, na bangmah lou ni tengtengin, huai lah damsungin na tantuan ahi ngala. Ni nuaia na sepgimna ah, na khutin hih ding bang peuh a muh, na theihtawpin semin, na paina lam han sungah na sep hiam, thil ngaihtuah hiam, theihna hiam, pilna hiam a om lou ding ahi ngal a. Ka kihei a, kitaitehna kinte a ding ahi kei a, galdouna hatte a ding ahi tuan kei chih ka mu hi. Tanghou leng a pilte a ding, hauhsakna leng theisiam mite a ding, deihsakna khutsiamte a ding hi tuan lou. Himahleh hun leh phat amaute tengteng tungah a hong om zel hi. Mihingin a hun a thei kei hi. Ngasate len gilou a kimat bang leh vasate thanga a awk uh bangin, huchibangin mite tapate amau tungah thakhat a a hong tung guih laiin, hun gilou a matin a om uhi. Pilna leh haihna ngaihtuahnate. Huchibangin pilna leng ni nuaiah ka mu a, ka kiangah thupiin a kilang hi. Khopi lianlou a om a, a sungah mi tawmchik, huan kumpipa thupiin a hong sim a, a la a, a douna dingin sepaih nasep thupitak a bawl hi. Huchiin huaiah mipil genthei khat a om, a pilna in khopi a hunkhia a, himahleh kuamahin huai mi gentheipa a thei gige kei uh. Huan ken hatna sangin pilna a hoihzaw, mi genthei pilna muhsit in a om a, a thute ngaihkhiaksak in a om kei ka chi hi. Mihaite laka vaihawm mi kikou sangin awl a mipil thugente a kiza zaw hi. Kidouna galvante sangin pilna a hoihzaw, himahleh mikhial khatin hoih tampi a hihsia hi.